Hola mi gente, aquí estamos con el nuevo video, el blog de Leo. Vamos a mostrarle un montón de cositas, vamos a hablar de cosas nuevas. Ahí le mostramos la papa. Vamos a ver quién conoce la planta de la papa del aire, la llamada papa del aire. Me gustaría que ustedes digan si la conocen, si la consumen. Ustedes saben que la papa, esta clase de papa del aire se come, es muy rica. También estamos viendo la nacahuita, el árbol que los indios lo utilizaban para la semillita, para sazonar la comida. Es media parecida a la pimienta. Bueno amigos, en este blog vamos a hablar de un montón de cosas, así que todos los que se quieran unir, al que le guste la naturaleza, vamos a hablar de viaje, de naturaleza, de aves. Vamos a hablar de mateando en el fogón. Así que bueno, todos los que se quieran unir al blog, bienvenido sea. Si te gustan las aves, si te gusta la naturaleza, nos juntamos en el blog y podemos tener una linda charla. Ahí te muestro bien la papa del aire. Ahí estamos viendo cómo las aves comienzan a buscar su lugar, ya que se está llegando la hora de dormir. Está cayendo la siesta ya. Ya de a poquito se termina el día. Ahí escuchamos una paloma torcaza. También escuchamos un venteveo. Ahí vemos un zorzal. Bueno, ahí vemos la papa del aire. Ahí vemos el venteveo.